Добрий вечір. Це тема дня. В Миколаєві повернулися до обговорення подальшої долі колишнього кінотеатру «Іскра». Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко пропонує виставити напівзруйновану будівлю на аукціон. Або ж повернути її до комунальної власності територіальної громади Миколаєва. Чи зможуть домовитись міська та обласна ради? Хто відновить кінотеатр «Іскра», який зараз перебуває на балансі області? Чи вистачить у міста коштів зробити замість «Іскри» центр дозвілля? Про все це ми дізнаємось у нашого сьогоднішнього спікера в студії, депутат Миколаївської обласної ради Вадим Олабін. Ми чекали на голову Миколаївської обласної ради Вікторію Москаленко. Вона не змогла сьогодні до нас прийти, тому ми чекаємо на неї у наступному ефірі «Тема дня». Вадим, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Будь ласка, Вадим, перше питання в мене. Чому саме вас сьогодні відкомандирували, випустили, так скажемо, у відрядження до нас в ефір? Будь ласка. Мені складається відчуття, що ви мені не раді. Ні, ми. Поэтому я пропустити цей вопрос. От я у вас з'явився, і пусть це буде свершившимся фактом. Я готов ответить на все ваши вопросы. У меня не настолько, наверное, компетенция моя не позволяет мне отчитываться за весь областной совет. Я выражу, наверное, мнение, возможно, большинства депутатов по этому вопросу. Я думаю, что оно будет интересно вашим зрителям, и прошу в этих рамках остановиться. Добре, мы с удовольствием с вами будем спілкуватись. І, будь ласка, Вадим, ще одне таке питання не по протоколу. Ваша позиція така, як і позиція голови Миколаївської міської ради Вікторії Москаленко? Тільки що ви озвучили... Обласної ради Вікторії Москаленко. Да. Тільки що ви фактично озвучили дві позиції руководителя Миколаївського обласного совету. Позиції слідуючі, ви їх озвучили самі. Це перше. Провести аукцион и реализовать, и второе – передать городу Николаеву. Виктория Викторовна основывается на мнении депутатов, и позиция ее неоднозначна, вы заметили. То есть есть часть депутатов, которые, наверное, придерживаются первой позиции и второй позиции. Безусловно, у каждой из этих позиций есть свои плюсы и минусы. Николаевцам, наверное, хотелось бы, чтобы на этом месте... Большинству николаевцев хотелось бы, чтобы на месте «Искры» был нормальный центр культурного проведения, массового проведения своего досуга. Чтобы это не было, какое-то там очередное кафе, ресторан, какая-то барыжня, извините за плохое слово. Чтобы это было какой-то центр, наверное, какого-то семейного отдыха и так далее, и так далее. И исходя из этого, мнения депутатов разделились, каким же способом пойти для того, чтобы достичь той цели, о которой я только что сказал. Часть депутатов говорит о том, что нужно выставить на аукцион. И без изменения целевого назначения этого объекта, соответственно, наверное, реализовать его, найти эффективного собственника этого объекта. Часть же депутатов говорит, что если мы найдем собственника, собственник может и не согласиться со своим первоначальным решением не менять назначение, а, соответственно, будет использовать этот объект со временем так, как он захочет. Поэтому вот как бы в этом и состоит и разделение мнений депутатов. Я же придерживаюсь идеи, что нужно передать городу Николаеву, и, потому как областной бюджет фактически не тянет по своему финансовому ресурсу содержание этого объекта. Зрозуміло. Отже, в 2012 році тогдішній голова Миколаївської обласної державної адміністрації Микола Круглов виступив з пропозицією зробити з кінотеатру «Іскра» в Миколаєві філармонію і подарувати її області на 75-ту річницю. Миколаївська міська рада схвалила цю пропозицію і безкоштовно передала будівлю кінотеатру «Іскра» в комунальну власність Миколаївської обласної ради під будівництво там обласної філармонії. Однак в результаті нічого так і не побудували. Чому, Вадим, будь ласка?
Ну, мы возвращаемся, наверное, очередной раз к вопросу эффективного управления коммунальным имуществом Николаевской области. Я напомню для ваших телезрителей, может, кто-то не знает, но я уверен, что многие, наверное, следят за этими событиями, те, кто смотрит вашу передачу, о том, что на последней сессии областного совета депутаты областного совета приняли решение о передаче управления не так, как хотелось многим депутатам, но все равно в какой-то части передачи управления коммунальным имуществом в руки Николаевского областного совета. Давайте вернемся к истории «Искры». В 2012 году передали, в 2014 году, до 2014 года ничего не сделали, оценивали возможные риски строительства филармонии. Идея, наверное, была неплохая, но в 2014 году революция, события было, наверное, не до филармонии. Она была на балансе Николаевской филармонии, и облгосадминистрация, управление культуры, его структурное подразделение довело это здание до того состояния, в котором оно находится сейчас. То есть полнейшая бесхозяйственность при выделенных денежных средствах на охрану этого объекта. Я не стоял, за руку никого не ловил, но ходят упорные слухи, что сами же охранники расхищали там это имущество, которое там было. То есть фактически от того первоначального состояния здания, которое было на момент передачи, к настоящему моменту ничего не осталось. Втім, Вадим, вибачте, але філармонія – це не комерційне підприємство. І звідки їй брати гроші? Тобто будівлю віддали, а грошей на ремонт не дали? Дали гроші на охрану цього об'єкта. Тобто хоча б потрібно було філармонії зберігати його в тому стані, яке було в цьому об'єкті на момент передачі. Філармонія сплачувала за охорону об'єкта до 31 березня 2018 року. А потім вже перестала сплачувати, адже грошей більше не було. Втім, вона сплачує за оренду землі і до цього дня 40 тисяч щорічно. Деньги на содержання цього об'єкта передаються з бюджету Николаївської області. Филармония фактически пропускает через себя денежные средства и передает там в город, то есть по назначению, или той охранной фирме. То есть она не стоит вопрос, филармония должна заработать деньги, за эти деньги, которые она заработает, содержать этот объект. Также не стоит вопрос. Деньги на содержание объекта, на охрану этого объекта передавались с областного бюджета. Но тем не менее, в результате бесхозяйственности, в результате, я не знаю, того пассивного подхода к этому вопросу, полностью разграбленное здание. Я, как бывший сотрудник правоохранительных органов, считаю, что давно пора там 191-ю часть, 191-ю статью Уголовного кодекса с позиции растраты имущества давно возбудить в отношении должностных лиц, на которых функционально были возложены обязанности по поводу содержания этого объекта. То есть его разграбили. А, будь ласка, на кого конкретно вы бы відповідальність? Я не хочу быть голословным. Я считаю, что с этим вопросом до окончательного решения, до передачи города, до реализации, возможно, объекта, до, может быть, какого-то другого принятия решения, до этого момента правоохранительные органы должны ответить областному совету, кто довел это здание до такого состояния и какова сумма ущерба на настоящий момент. Виктория Викторовна, я, во всяком случае, в устном порядке, и многие депутаты неоднократно рекомендовали ей обратиться в правоохранительные органы. Я не знаю о результатах работы правоохранительных органов. Возможно, они какие-то есть. Глава областного совета, наверное, вам бы ответила более четче на этот вопрос. Не знаю. Но в то же время кто-то должен за это понести ответственность. Просто так это быть не может. Я хочу вам сказать о том, что я слышу мнение депутатов некоторых городского совета о том, что ущерб, принесенный зданию кинотеатра «Искра», оценивается в десятки миллионов гривен. Ну, я не знаю, наверное, экспертная комиссия должна только сказать. Это, наверное, больше политические заявления. Можно сказать и миллиарды, можно сказать и копейки. Поэтому экспертная комиссия должна фактически установить ущерб и найти виновных. Потому что просто так это не может произойти. Ну, мы до цього повернемось, до збитків цих. Хорошо, конечно. Депутати Миколаївської міської ради виступили з ініціативою повернути в комунальну власність міста будівлю кінотеатру «Іскра». Минулого року навіть збиралась спільна міська та обласна комісії. З цього приводу у нас є коментар голови депутатської комісії з питань культури, науки і освіти, сім'ї та молоді, спорту Надії Іванової. Прошу.
Десь рік тому ми збиралися, навіть робили сводну комісію, тобто на нашій комісії були представники міської влади, були заступники мера, були очільники управління культури, управління спорту, тому що було багато варіантів щодо того, що робити, або батутісти, або. Але з погляду на те, що місто зазначило, я цілком згодна з ними, що такий великий район, ліски, намив, і там немає такого культурного, освітнього, дозвілевого закладу для дітей і молоді. І дуже доречним було б, щоб місто зробило для своїх дітей, для такого населення великого району, якийсь культурно-розважально-дозвілевий центр різних напрямів, не тільки як будинок культури, а як різноплановий вже. І це було б дуже доречно для того району. Ми на тій комісії це погодили, що ми, як депутати обласної комісії, нашої обласної ради, виступаємо за те, щоб передати місту. Місто тоді погодилося, представники, які були на комісії, виявили бажання, сказали, що воно погоджено для того, щоб забрати і зробити, і вже навіть є якісь проекти того, як це зробити, що там зробити, є роздуми, надуми і напрацювання для того. І ми з радістю це погодили, але як ми бачимо, на сьогодні, восени там процедурно, хто перший проводить по сесії, чи ми віддаємо, чи вони дають згоду сесії перші на те, що вони приймають. Я вважаю особисто, що якщо є згода, то це процедурне питання, і торги щодо того, хто перший робить цю принципову згоду, вони недоречні, бо і на сесію обласної ради це не виносилося, і на сесію міської ради це не виносилося, адже це сесійне питання. Питання щодо продажу цього об'єкту я взагалі відкидаю, бо найлегше виставити на аукціон, продати за безцінь, супермаркетів в нас багато, а в тому районі немає жодного такого центру, ми маємо подбати про свою молодь. І з огляду на стан об'єкту, я вважаю, ну не знаю, архітекторам і відніше, але може там фундамент крепкий, то тільки його залишити, а треба будувати нову, сучасну, енергоефективну будівлю для того, щоб не витрачати в майбутньому багато коштів на те, щоб утримувати цей об'єкт, і щоб він був вже продуманий, збудований по ті потреби молоді, дітей, які мають там проводити свій вільний час, займатися розвитком і таке інше. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Це «Тема дня», і сьогодні ми обговорюємо подальшу долю кінотеатра «Іскри» разом з нашим сьогоднішнім спікером, депутатом обласної ради Вадимом Олабіним. До речі, про стан будівлі. Вадим, 2 роки Миколаївська обласна та міська ради намагаються вирішити, як передати будівлю на баланс міста. На сьогоднішній день кінотеатр практично зруйнований. Саме аварійний стан будівлі і є причиною, чому міська та обласна ради не можуть домовитись про передачу. Саме аварійний стан будівлі? Очень много мнений по поводу порядка передачи и кто кому что должен, грубо говоря, за передачу. Самое распространенное мнение, которое есть на... Да, я... Давайте сразу разграничим. Я вам в начале передачи рассказывал о том, что есть мнение многих депутатов, то есть мнения разделились фактически. Я все-таки придерживаюсь того мнения, лично я, что здание филармонии нужно передать городу. Нужно думать, что с ним делать дальше. Вы считаете, что это все же таки будивля, яка належить филармонии? Филармонию там однозначно разместить нельзя. Что такое филармония? Филармония – это акустика, это здание, но это не кинотеатр. Кинотеатр и филармония – это совершенно разные по структуре, по архитектуре здания. И раз до настоящего момента не принято окончательное решение о том, что филармонии там можно быть, я уверен, что не глупые люди, наверное, принимали решение. Я не музыковед. Но если специалисты говорят, что филармонии говорят о том, что там невозможно, не та там акустика, не можем, мы там, нельзя там разместить филармонию, значит, надо разместить другой объект. Надо думать, как содержать его дальше. Областной совет, даже при условии, что он найдет какой-то источник финансирования, сделает из этого объекта что-то нормальное для людей, содержать в силу скудности финансирования с маленького по сравнению с городским областного бюджета не сможет содержать это здание. Поэтому здание нужно однозначно передавать. Условия передачи. Вот самый главный вопрос и камень преткновения.
В настоящее время, я, честно говоря, идя на сессию областного совета, на последнюю, которая была 16 числа, шел с идеей высказаться за передачу и принять решение на текущей сессии. Но меня смутило мнение депутатов городского совета, которые, некоторых депутатов городского совета, о том, что вы нам дайте здание, вы нам дайте денег на восстановление, и потом мы, возможно, его заберем. Я считаю, что это неконструктивная позиция. Нужно собирать какую-то общую комиссию, собирать, не знаю, депутатские группы областного и городского совета и находить компромисс. Это не подход. Дайте нам, дайте, еще останетесь должны. Передавать нужно, но условия должны быть приемлемы и для городского, и для областного бюджета. А скажите, будь ласка, кто має реставрувати будівлю, Вадим? Тут хто заінтересован в дальнейшем использовании. Наверное, так. Залишилось тільки знайти тих, хто зацікавлений. Город заинтересован в его дальнейшем использовании. Город должен реставрировать, нужно найти виновных, реставрировать, передать здание в таком состоянии, в котором оно есть, и сделать это в самое ближайшее время. Реставрировать, разместить тот объект, который планируется, который будет работать в интересах горожан, и, соответственно, получать удовольствие нашим гражданам, которые живут, і людям, які живуть в нашому місті і в цьому конкретному районі. На засіданні Комісії з питань прав людини, законності, гласності, антикорупційної політики, місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики Миколаївської міської ради, начальник управління комунального майна Миколаївської міської ради Микртич Микрчан зазначив, що для початку необхідно зрозуміти, хто буде відновлювати кінотеатр. За умови обмеження бюджетних ресурсів, відновити такий об'єкт доволі проблематично. До того, як ми приймемо рішення, як прийняти у комунальну власність, треба, щоб відповідні галузі розуміли, як у кінотеатрі буде організована діяльність і якими засобами вони в своїх програмах розташовують для приведення цієї будівлі у відповідний стан. Кінець цитати. Також ми зв'язались телефоном з начальником управління комунального майна Миколаївської міської ради Микртичем Микрчаном. І ось його коментар. Будь ласка. Я забезпечую процедуру. Якщо буде згода на прийняття, ми здійснюємо відповідну процедуру. Але до того, як ми розпочнемо процедуру, наші галузеві управління повинні дати там обґрунтування, як у подальшому ця будівля буде використовувана. А взагалі, чи резонно зараз, на вашу особисту думку, чи резонно зараз брати іскру в такому стані, в якому вона є, на баланс міста? Це залежить від програм наших відповідних галузевих управлінь, якщо в них є бюджетні фінанси щодо розбудови, але, скоріш за все, що таких фінансів немає. Але, мабуть, вони десь в інших містах будуть це вишукувати. Щодо процедури, ми все зробимо дуже швидко. Буде необхідне відповідне рішення міської ради для прийняття, а міській раді, відповідне галузеве управління, нададуть обґрунтування, і міська рада прийме обґрунтоване рішення. Це тема дня, ми працюємо в прямому ефірі. Вадим, будь ласка, чи можете ви прокоментувати позицію Микртича, Микрчана? Я частіше согласен з ним, і його розумію як чиновника. Ему дадут команду, будет погоджение на прием, соответственно, он примет и будет, соответственно, работать. Не будет погоджения, соответственно, ничего не сделает. И он, как чиновник городской, защищает бюджет города. Тут все понятно и как бы прозоро. Поэтому его на своем рабочем месте можно понять. Мы должны как бы здраво понимать, у нас должна быть государственная позиция. Я имею в виду депутатов областного и городского совета. И тут амбиции выстраивать между нами какую-то стену, непонимание, дайте нам объект, дайте нам денег, дайте еще что-то, иначе мы не примем, я считаю, что нецелесообразно. Нужно собраться вместе, еще раз провести какое-то очередное заседание очередной комиссии, и до сессии областного совета, которая, я надеюсь, там будет в какие-то ближайших там месяц, соответственно, выработать решение и вынести на сессию. Просто затягивать с этим объектом
Мне кажется, не стоит. Опять же, летний период позволит, может быть, сделать какие-то работы, оценить возможные риски и так далее, и так далее. То есть объект нужно передавать в таком виде, в котором он есть, если мы говорим о государственной позиции. Если мы говорим о позиции, кому больше, у кого там, у кого сильнее, это неконструктивная позиция. Я вот, чтобы по поводу позиции, буквально два слова. Областной бюджет подстраховывает, назовем это так, городской бюджет с позиции содержания, допустим, лечебных учреждений. То есть надо находить какой-то компромисс. У нас, допустим, есть онкологическая больница, в городе нет аналогичного лечебного заведения. Офтальмология, инфекционная больница – это то, что есть на содержании областного бюджета, ну, где достаточно много горожан лечится, но город, соответственно, на содержание этих больниц деньги не тратит. То есть есть какие-то компромиссные варианты, есть варианты взаимного уважения с позиции бюджета. И областной бюджет не настолько огромен, он только называется областной, а по количественному выражению он намного меньше, чем городской бюджет. Депутат міської ради Ігор Дятло вважає, що сума збитків складає близько 100 мільйонів гривень. Ось повертаємося до збитків. Чи можна назвати більш точно, в яку суму оцінюються збитки? Вадим? Я можу розказати тільки балансову стоїмості цього об'єкта, а по сумі збитків, я думаю, що спеціалісти повинні встановити. 100, 500, мільярд. Ну, скільки буде коштувати? Я не знаю. Повинні бути професіонали, повинні провести, відповідно, оцінку імущества і тоді сказати о... Взять начальное состояние, взять конечное. Балансовая стоимость на момент передачи была порядка 400 тысяч гривен, по моим данным. В настоящее время балансовая стоимость за годы ушедшие уменьшилась порядка на 150 тысяч гривен. Но это балансовая стоимость. Это, соответственно, не о сумме ущерба, это совершенно два разных понятия. Откуда данные у Игоря Сергеевича Дятлова по поводу 90 миллионов, откуда он их взял, наверное, проще спросить у него, и на чем он основывается, его там, эти расчеты, я думаю, что это Дятлов больше расскажет. А скажите, пожалуйста, областная рада сможет выплатить эти 120-150 миллионов, про которые вы сейчас говорили? Вы понимаете, еще раз, мы говорим о компромиссе, мы говорим о том, что как будет полезно для горожан. Если депутаты областного и городского совета, объединившись в какой-то едином порыве сделать нормально для жителей города, примут решение о том, что областной бюджет даст столько-то денег, не называем сумму, а там городской бюджет столько-то, столько-то денег, и в итоге будет объект, то почему бы не заплатить? Но если это будет позиция «мы возьмем, если только вы дадите денег, иначе мы не возьмем», это неконструктивная в отношении горожан позиция. Я думаю, только так. А скажіть, будь ласка, хто повинен зробити перший крок, щоб все ж таки рішення було прийнято? Прийнято на користь усім, і області, і місту. Ну, давайте так. Я знаю о том, що депутати городського совета неоднократно обращались в обласний совет для прийняття рішення. В настоящее время і от мера города Николаева є соответствующі письма на ім'я голови обласного совета. Мені кажется, що в настоящее время слово за головою обласного совета, которая должна виступити ініціатором, відбросив события общеукраїнського масштабу і сконцентрироваться на вопросах нашого города і нашої області. Я думаю, что она должна выступить инициатором, в конце концов, собрать всех под единой крышей и определиться с дальнейшей судьбой и вынести на ближайшую сессию. Я, во всяком случае, как депутат областного совета, буду настаивать, я буду вносить ей эти предложения, чтобы она на ближайшую же сессию, к ближайшей же сессии мы подошли с конструктивным методом, с конструктивным решением вопроса, и вопрос этот решили вот буквально на ближайшей сессии. Наші глядачі бачили і бачать, в якому стані знаходиться зараз кінотеатр «Іскра». І, можливо, будівля взагалі не підлягає реставрації. Усі зусилля і обласних, і міських депутатів про передачу «Іскри» виявляються марними. Можливо, так? Як ви вважаєте? Ну, мені трудно судити, я не спеціаліст в області будівництва. Мы видим только внешний вид. Он вполне может не соответствовать состоянию, там, я не знаю, фундамента, стен и так далее, и так далее. Мы понимаем, что был бы склет, а мясо нарастет, по большому-то счету. То есть строители должны нам сказать, мы с этого здания за 2 рубля 2 копейки можем сделать конфетку. Или наоборот, они должны сказать, что денег на достройку или на реконструкцию этого объекта пойдет столько, что нерентабельно
там вообще какие-то действия осуществлять с ним, проще это здание уничтожить и с фундамента построить новый фундамент и возвести новое здание. Это вопрос к строителям, которые должны, по большому счету, подсказать депутатам правильне рішення в цьому вопросі. Тобто питань залишається більше, ніж відповідей, так, Вадим? Поки що питання відкриті. Питання є, але, на мій погляд, я вважаю, що вони всі розрішимі і розрішимі в найближчі часи. Просто тягнути вже нікуди. Депутати з самого початку нашої каденції звертали на це увагу. Я думаю, що вопрос має рішитися в найближчі часи. Ну, будемо стежити за подіями. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.